Magmagna dagiti dua nga adalan, amapan iti maysa nga ili, amanagan Imaos. Nasurok asa nga pulo ket maysa kilometro ti kaadayuna iti Jerusalem. Sarsaritaan dagiti amin a napasamak. Kabayatan ti panagsarsarita da, immasideg ni Jesus ket nakikuyog kadakwada. Nakita da ngem kasdala nakulaapan dagiti matada ket dida na ilasin. Anya ti pagsarsaritaan nyo bayat ti pannagnayo kinuna ni Jesus. Nagsardeng da asililiday. Si kalaeng ti sangaili iti Jerusalem adi makaammo kadagiti napaspasamak ijay kadagiti napalabas nga aldaw kinuna ti maysa amanagan Cleopas. Anya ti napasamak sinaludsod ni Jesus. Dagiti naaramid ken Jesus at taga Nazaret insong batda, maysa a propeta nga imbilang ti Dios ken amin nga tao nga adda pan nakabalin na nga agsao ken agaramid. Inyawat dagiti pangulwen a papadi ken agtuturay tayo tapno maikeddeng amatay ket nailansa iti krus. Ninamnamami nga ison ti mangisalakan ti Israel wen saan laaday ta maikatlo nga aldaw itan manipod ti pannakapasamak dagitoy. May sapay pinagsidsid daaw da kami ti sumagmamano kadagiti babbai akadwami. Sinapsapa da tinapan iti tanem ngem di da kano nasarakan ti bangkay na. Nagsublida ang mangipadpadamag a nagparangpay kadakwada dagiti angheles a nagkuna asibibiyag kano ni Kristo. Napan ti sumagmamano kadagiti kakadwami ijay tanem ket napaneknekan dati apudno amin ti kinuna dagiti babbai no pay di da nakita ni Jesus. Nagnengneng kayon kinuna ni Jesus kadakwada, nagrigat kayo ket din amamati kadagiti sinao dagiti propeta, saan aya amasapol asagabaen ti Kristo dagitoy sakbay asumrek iti gloryana. Ket impalawag na kadakwada dagiti bambanag maipapanken kuana kas masarakan kadagiti amin na sursurat manipod ken ni Moises ken dagiti amin a propeta. Idi nakasidegdan iti ili a pagturungan da impadlaw ni Jesus akas laadayo pa iti papanan na ngem inggawid da. Makidagos kan kada kami kinunada ta sumipngiten. Iti kasta nakidagos kadakwada idi addada iti panganan. Innala ni Jesus ti tinapay binendisyonan na ket pinispisi na sana inted kadakwada. Naluktan ti panagkita dakit na ilasin dan nga iso ni Jesus ngem nagpukaw iti imatang da. Kinunada iti maysa ken maysa isumet lagayam akas labumarbara ti riknata itay makisasa o kadata iti dalan kabayatan ti panangipalpalawag na kadagiti sursurat. Nagrubwat da adagos ket nagsublida ijay Jerusalem. Nasarakan da dagiti sangapulo ket may sanga adalan anaguurnong ijay agraman dagiti dadduma akakadwada. Pudno anagungar ti Apo kinunada. Nagparangken Simon impadamag met dagiti dua tinaaramid idi addada iti dalan ken ti pannakailasin da iti Apo idi pinispisinan ti tinapay. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Yamo, ti puot ko ti pamilya mi, dimakkel kami nga ti orientation mi kakasla negative. Na siyempre, daamang ko ti pamilya da, awamet, masansanikwa, di mula nagtadiran ti balay dati, ayan ti madagdaga, makitaltalon mo ilang, kas diyan mo ilang ti inang ko, kasi makitaltalon. Iso nga adda negative ti bay kwada, buteng ti kasla ng balkot kadakwada na nagasumpay mo ta naganak da mo ti sangapulo nga min sangapulo mo laki di imbagkat na natay talo ta 13 kuma. Kasla adda buteng. Pinabasa da yeno naan mi. Nagbasa ka numot ti mekaniko.
Diya ka mo, dinansapay amo mga simpaan di motor na no agbulok. Adi nanipod idin awanan ti mabutengdan nga agpabasa. Taapaya awan tumet laeng. Ori da kita babae, asawaan tumela bartek ori makabasa da kung kunada iso nga awan nanda nga nagbas. Da kami laengan nga upat nga naudi ti nagbasa. Ngem idi barito akon medyo ti Santa Cruz idin dinagtugaw ti Valle family binalbaliwan na dagiti taga Barbaryo involved na amin ijay ilin nagado dagiti program ijay ilin o piyesta nga mapangkam amin iyagda dagiti bagun nga nakadado aglulugang kami adda pa boxing adda perperia umay ti artista nakaadado kagapot a barito akmatan hindi mo no high school akon. Inang income makipiesta di ili. Inya ti papanan nyo. Ado mapukpukaw ijay. Nagado nga mapukaw siyak pay laeng mat. Nagkidnap na rupo pay lang awan makwarkwarta na mo ti kidnapan ta ko masino mangayat idta nga rupa. Adda gamin agdakkel kas lapilid nga agtaytayak adda silaw na ado manag ija apay nagado nga matinagan siyak pay lat tangama nga manag idta nga Ferris wheel mo. So jak pulos na padasan idi ay ubinga. Negative ti medyo kasla panagkida ti lubong ti ambok negative nga talaga idi dumakdakkel ka ay kasi gayam ti ibagbagada taawam mo kwarta nga itedda no mapangkam makipiyasta piman iso nga buungan da kamlatan damdamok mo ti mapanji Canada ni manang ko kunak ing kami kanu kitaan dayta Niagara Falls kunana Niagara kung nadang Niagara ti pay usto nga pronunciation na tadi falls nga nagsabat ti America ken Canada limned akas na nagpintas nga falls kunana kunan ni manang ko amuyo adda mo kwalkwalang ngamin tinay palayaw day di inang adda mo kwalkwalang ni manang ko nagadu malmalmus ijay api nagadu nga tao nga tanga siyak pay la malmus maidta falls nga data badya la makaidoron ti sa bali mutten badya la makaisabitan adda negative na kunana wenno dadto makabsat uray ti lubong tayo, uray ko na tayo nga si bibiyag tayo, no nabalkot iti buteng, nabalkot iti upay, nakulaapan iti kinaawan tinamnama, kasla tayo mula na tayo. Kitaan nyo dagiti adalan. Anya napasamak, ito ebanghelyo tayo. Kalpasan nga nagungar ni Apo Isus may katlong aldaw, mapandan iji imaos 11 kilometers nga pagpag naenda. Mano kilometers ito aging kanadya kandon. Kawampay taga Salcedon sa Toy. Manaw? 12? Lama ka mukha ito. Ito mandang atin no manaw. Kaya imagine kasla kandon ko magmagnada. Apaya dagitoy nakita dati na pasamak ken ni Apo Jesus nadamag da amin insaklang dagiti panguluan nga papadi dagiti dadaulo da inlansada iti kurs natay kaapaya iso ti imbilbilang dan nga ari nga umay mangitan-ok ti ili nga Israel na abak anya ti panunot na dagitoyan agsublidan ijay apandan di kalkalapaw da kunada ti Imaos during that time haampay nga lugar kasla pagtartaraknan kasla ko mabangbangkag amoy ti bangbangkag in English bingbingkeg bangbangkag mapandag pakni tanaabak da ngamanya napasamak kabayatan ti panpannagnada 11 kilometers sa nga pulugat may sa kilometro adayumot anya ti napasamak napan ni Apo Jesus nakikadkadwa kadakwada anya ti sa ludsod ni Apo Jesus nya pagmarmaritisan niyo kabayatan panpanagnayaw ko nanak si kaman laeng mati maritis nga makaam mo di Israel ni ayay Jerusalem ni Jesus na ni Jerusalem ko nana taga Nazaret inyawat dagiti papangulwan inlansada iti krus imbagadan nga iso ti arimi maabak mo gayam ko nada Kimpalpalawag impalpalawag mo ni Apo Jesus dagiti na santuan asurat nagsasao ngamhanda malasin nakullaapan sigun ti description ni San Lucas kasla nakullaapan amoy ti nakullaapan kullaap haam mo mabigbig kala na blind na bulag ko kidi agsasao ko nada ngem sumsum anya dumardarang DJ nada idi kon ko namon kunanan na di sumi adgaputa adayo pay ti papanan ni empadlaw ni Apo Jesus nga adayo pay ti papanan na kunanan makipaumyangkan
Nagluto da. Nga maanyatin saang da, tinapay. Hanga kaslakan, ti staple food da, nga ron ka tinapay, hanga kaslakan niya tayo nga, no nakariing tayon ka, agisaang kan niya. Oh, awan, nakangagkatiin na po ito'y Ibanghelyo. Go. Awan. Awan tin na po, tinapay. Pispis yun da. Kaya di nakaluto dan, nangandan, inala ni Apo Jesus, binendisyonan na, pinispisi na sana inted na, isuna. Nalukatanan ti panagkita da. Di inaramid na, iji last supper, iji waibes santo nga ramrambakan tayo, inaramid na mat. Naglukat ti panagkita da, bam ko na, awam matan ni Apo Jesusan, nagpukawan, napanan. Amoy ti inaramid na kunana, nagsubli da adagos, 11, handa nga, na mga imbagang inuray da nga nabigatan, nagsubli da adagos, nagnadaman, hindi ka muna niya pinagsilsilaw da no, chargeable, wano burroong, wano chinilas, wano salang ditan, basta nagsubli da. Impadamag da, oy nakita mi ti ori dagiti adalan mo sa nga pulo may sa kunana, nakita mi ti Apo kunada. Pati kunayo sana all kunami haan, oray da kami met. Nakita mi met, pinisi na ti tinapay, dimmardarang ti puso mi. Daytoy kung kuna tayo nga ti pamaneknek ti panagungar ni Apo Jesus dagiti pinagparparang na kadagiti adalan ken dagiti uray itoy nga panawon ti panagparparang na dagiti ti kadadakkelan nga pamaneknek nga ni Apo Jesus nagungar. Ngem nagmayat no kitaan nyo daytoy dalan nga mapanji imaos dagiti adalan. Anya tinang balkot kadakwada, anya nang kulaap kanyada upay taapaya ti ammuda daytoy ari da nga nangabak natay. Naawanan da tinamnama ay kaano kamto nga maisalakan nga tattao ti Israel. Nga ingkari ti Diyos nga isalakan na kami, naabak da yeri nada. Ngam di daam mo ni Apo Jesus, kadkadwaan nagayam ida. Mabalin magkanya tayo kakabsat, iti panagdalyalyasat tayo, tibiyag tayo. Baka tiri na tayo maabak, baka tiri na tayo kasla nakulaapan iti buteng, upay, awanon tinamnama, nagsakit tayon ka, ibaga tayon ka, awanon tinamnama, nakulaapanin. Nada problema tayon ka, iti pa nagdalya sa tayo, iti nga biyag, ipagarop tayo nga, ayan na ni Apo Jesus, kasla naabak tayo, mundi tayo laam mo. Nga kitaan tayo, aanya tayo pasamak, idi ay kadwaan ni Apo Jesus, ida, dumardarang jiri, nadang maanda malasin. Kasdi mo kanya tayo. Kasdi mo kanya tayo nagaduma. Apay nga may sakripisyong pala ti umay makimisa. Sino nangawis king kaawan? Ngam agdardarang di jay ririnam nga umay paylaan. No jiri na tayo kadapay larag ukin basit nga namnama. Haantay la maluklukatan jay panakapabaro di jay kararwa tayo. Ngam dumardarang di jay puso tayo. Kaslatat takuma. Ngam anya tinang lukat, kitaan nyo, anya tinang lukat, idipinisi ni Apo Jesus, binendisyonan na pinisi na naglukatan. Isugarod nga dadtoy ti Eucharistia, mapisi ti tinapay, mabendisyonan, iso kumatimang lukat kanya tayo. Nga iti kangitingitan ti sipnget ti biyag tayo, kangitingitan ti problema ti biyag tayo, kangitingitan ti rigat, panubok. No umay ka makimisa, no naunag ti pamatim kanya na ni Kristo nga nagungar, iso ti manglukat kanya tayo, addan tulak tanamnama. Ang sermon ko din na minsan nga Domingo, kabuteng tayo pa iti agbiyahen, apaya, nakanginginan ti gasolina, ala, nakakrudo, awanen, adapay la agtakaw mo ti generator, ay krudo ti generator, iya taltalon, nagngina lang arod, ipupos da pa yan. Ada rollback sa, apay nga Martes mo ti schedule ti rollback, apay hanga Lunes. Da kay mga dagasolinaan na. Apay nga hanga Lunes, Martes 20 to 20, 24, 25, kunadan sa, nagsiyaat man eh. Asyuti kong kunak, uray no adda dagitoy, addan tulat ta, panagungar, addan tulat ta namnama.
Nga nagmayat nga pampanunutin tayo, dayta nga iumay ni Apo Jesus kanya tayo, kin panakikadwan na kada tayo, dayta nga panakabigbig tayo kenkwana, panaglukat, tina-espirituan nga panagbiag tayo kenkwana, haan laeng nga maim-imagine. Dadtoy konkreto, itinasanton amisa. Ti panaglukat na ti kadagiti problema tayo, pananglukat na kanya tayo, panangtid na tinamnama, haan tayo laeng nga pampanunutin. Dadtoy na santon amisa, mapisi ti tinapay, mabendisyonan, mapisi, maiwaras kada tayo amin. Iso nga no kompleto, no naununag di pamatim kini Apo Jesus nga nagungar, haang kapulos maawanan tinamnama. Saang kapulos nga agbuteng, saang kapulos nga umadayo nga agpanin, gaputate feeling mo na abakan kasla dagiti adalan. Anya ti inaramid dagiti adalan, idinalukatanen, nagsublidan. Uray na sipngat, uray adayo, uray na rigat, nagsublidan, apaya, inabak ti rag-o, dahi bannog na nagnag na, inabak ti rag-o, dahi buteng da nga naabak ni Jesus kadakwada, di upay da nga naabak, inabak ti rag-o, dahi namnama nga napukaw kadakwada, gaputa naabak. Anya tinangay, nagbalinanda, napandan in rag-rag-o nga addan, nagungar gayam, kada di kumati kawustay tatta, DJ ko mati rupa tay tatta. Nanghabak kami gayam, DJ ko mati balay gitayo. Dati mo rupa tayo kanya ka mo no, ang Uber dagitoy. DJ ko mati rag-o tayo, nanghabak tayo gayam. Datayo nga tattao na nagbalay gitayo kini Kristo, DJ ko mati kawus tayo, agrag-rag o nanghabak. Ngam DJ laeng ako natayo nga rod, when no ti panagdaldalyasat tayo, no haantay mabigbig, nga konkreto, tipan nakakita tayo ken Kristo ang nagungar, babaan tinasantuan amisa, at dalat ta nababati nga abak, at dalat ta nababati nga panakaupay. Anyang ortirumbang nga aramidan tayo kakabsat, nagmayat, agrag-rag o taapaya, umununag ti relasyon tayo ken ni Kristo. Umununag ti pamati tayo ken Kristo. Dagiti buteng, upay, panakaabak, bannog, malayaw tayon to, tapaya, rimbawan nanto, taagrag-rag o nga di puso tayo. Iso nga dahi kumati nakakawuskan niya tayo, tatatsyempo ti panagungar, nangabak, agrag-rag o. Tatatsyempo ti panagungar, ti kumai, agsubsubli tayo kung mga agramrambak, mangiwarwaragawag, napnuan rag o, taapaya, nangabak tayo garod, tanagungar ni Kristo tayo, nagbalay gitay nga rod, ta ni Kristo, inaabak na tayo. Kunana dito umuna nga maibasa tayo. Nagpintas. Anya ti kunana. Ti kunana dito ni ngari katabiruka ka napukaw pay kiidin. Wana ti kunana ni surat ti kunana ni David. Nagpintas dito ti kunana dito niya. Di mon to ipalubos. Kunana na di mon to agsipod ta di mon to baybay antoy kararuwak itilubong dagiti natay kunana. Di mon to baybay anti kararuwak itilubong dagiti natay. Kayat na nga sa uwan, si sasagana lat ti Diyos nga mangkuyog kada tayo, mangaon kada tayo, mangbatak kada tayo, no dumteng ti gundaway nga maabak ken maupupay tayo. Sino dayta iso ni Kristo nga nagungar gapo kada tayo.